kvöldi góðir sjómasáhorfendur og verið velkomin á Hótel Ísland. Hér er í kvöld að hefjast í fyrsta sinn söngkeppni framhaldsskóla á Íslandi. Það má með sanni segja að tími sé komin á slíka keppni, þar sem meðal okkar Íslendinga leynast margir ungir og efnilegir söngvarar og með keppni sem þessari gefst þeim tækifæri til að sýna sig og sanna á opinberu vettvangi. Kynnir kvöldsins er bassaleikari hljómsveitarinnar Ný Dönsk, Björn Jörundur Friðbjörnsson. Góða kvöldi, góði gestur og verið velkomin hér á fyrstu söngkeppni sem haldin er á vegum framhaldsskólana, félags íslenskra framhaldsskóla. Þetta er stemt að því að gera þetta að árlegum viðburði. En til að opna skemmtunina þarf að halda svokallaða opnunarræðu og hún verður í höndum Valgeirs Guðjónssonar tónlistamanns. Við skulum fá Valgeir Guðjónsson hér á sviðið og haldi yfir ykkur örstutta tölu, gjörið svo vel. Valgeir Guðjónsson. Ágætu tilheyrendur. Ég ætla að halda styrstu opnunarræðu í sögu þessarar keppni. Ég er hér með aðstoðamann í salnum, þetta mun ganga vel. En áður en ég lík ræðunni ætla ég að segja nokkur orð. Það er kunnar en frá þurfa að segja að í framhaldsskólum landsins er afskaplega blómlegt tónlistarlíf. Og ég hef kynst þessu báðum megin borðsins sem þolandi í menntaskólanum við Hamralíð fyrir bráðum 45 árum. Og eins hef ég haft þá ánægju að spila fyrir framhaldsskólanema og ég held ég geti fullyrt það að þeir eru ekki slæmir áheyrendur. Við svona yfirlýsingar er vaninn að klappa. Nú eftir að vera búin að rósa ykkur þá ætla ég að gera orð séra Hjálmars Jónssonar á Sauðarkróki að mínum og opna þessa söngkeppni framhaldsskólana með orðunum Látum söngin hljóma. Takk fyrir. Við þökkum Valgeiri Guðjónssyni kærlega fyrir orðið. En næst er komið að Kristrúnu Heimisdóttur sem er formaður félags framhaldsskólanema. Hún ætlar hérna að halda yfir ykkur örstutta tölu rétt eins og Valgeir. Við skulum gefa Kristrúnu Heimisdóttur orðið, gjörið þið svo vel. Kristrún Heimisdóttir, formaður framhaldsskólanema. Góði gestir. Fallir farar heill. Ég vil fyrir hönd félags framhaldsskólanema bjóða ykkur öll velkominn til þessarar fyrstu söngkeppni okkar. Sú hugmynd að halda keppni sem þessa er ekki alveg splunkunni, en hingað til hafa því miður verið, hafa ljónin verið of mörg og of stór í veginum til þess að þenni geti orðið. Ágóðinn af keppninni rennur til hús við Tjarnargötu. Í þessu húsi er alltaf einhver til staðar, boðinn og búinn til að hjálpa þeim jafnöldrum okkar sem einhver hluta vegna hafa orðið undir í lífinu. Rauða krossins við Tjarnargötu er hið eina sinnar tegundar á Íslandi. Hið eina hús sem fjölmargir jafnöldrar okkar hafa í að venda. Því ber sannarlega að fagna að framhaldsskólanemar fái tækifæri til að leggja svo merku starfi lið nú. Fyrir hönd félags framhaldsskólanema vil ég þakka öllum þeim sem að lögðu hönd á plóg til að gera þessa keppni og þetta kvöld sem glæsilegast.
Ég vil sérstaklega þakka Vátryggingafélagi Íslands og Landsbanku Íslands fyrir þeirra ómetalega stuðning. Ég vil þakka Ríkissjónvarpinu og síðast en ekki síst þriggja manna hörku duglegri framkvæmdanefnd sem hefur unnið hreint frábært starf. Ég óska keppendum öllum, góðs gengis og áhorfendum góðrar skemmtunar. Þetta var Kristrún Heimisdóttir, formaður félags framhaldsskóla nema. Jæja, nú þarf að kynna fyrir ykkur dómnefndina því að hér í kvöld þarf að dæma og finna út hver stendur upp úr sem sigurvegari eftir að öll lögin hafa verið flutt. Dómnefndina skipa Andrea Gylfadóttir, Edda Björgvinsdóttir, Martin van der Falk, Gunnlaugur Helgason, Jónatan Garðarsson, Jón Ólafsson og Sóley Jóhannsdóttir. Sú stúlka sem aðstoðaði krakkana við sviðsframkomu heitir Helena Jónsdóttir og á hún mikið lof skilið. Þá er okkur ekkert að vanbúnaði að hefja keppnina hér. Fyrstan fáum við á svið Pál Óskar Hjálmtýrsson sem að keppir og kemur fram fyrir hönd Menntaskólans í Hamrahlíð. Hann er fæddur í mars 1970. Hann syngur lagið Til eru fræ. Í dagskráni ykkar stendur að það sé finnst þjóðlag sem er allrangt. Þetta mun vera úr einhverju sígauna óperu, aría þaðan, ítalst og textin á Davíð Stefánsson. Óskar er sjálfmenntaður söngvari. Reyndar hitti hann Hauk Mortens í teboði hjá föður sínum og heyrði lagið þá í fyrsta skipti, síðan hefur það sungið það, æ síðan. Páll Óskar kemur fram í glærum sokkum frá Plastprent og keppir fyrir hönd Menntaskólans við Hamrahlíð. Gjörðu þið svo vel. Drauma rast.
Já, hann á klappið svo sannarlega skilið. Þetta var Páll Óskar Hjálmtísson fyrir hönd menntaskólans við Hamrahlíð. Með honum léku Heimir Helgason á synthesizer og Íma Þöll Jónsdóttir á fiðlu. Þá er komið að því að kynna fyrir ykkur hljómsveitina sem að spilar hérna undir næstu lögum sem að koma í bunum núna á eftir Páli. Það er Einar Guðmundsson á gítar og hann syngur einnig bakraddir. Ingi ber bumbur bæði hér í húsinu og á milli staða. Ingi R. Ingason. Karl Olgeir Olgeirsson lék bæði á flygilinn hér áðan og leikur einnig á hljómborð með hljómsveitinni. Rúnar Ingi Guðjónsson leikur á bassagítar. Og Rúnar Þór Guðmundsson leikur á gítar, syngur raddir og slær á slagverk. Hljómsveitin sem leikur hérna undir lögunum kallar sig Vanir menn. Saman eru strákarnir 200 kíló og 1,90 hæð og hafa æðislega mikinn áhuga á körfubolta og borðtennis. Wow! Og ætla allir að verða fyrirsætur. Þá er komið að keppanda númer 2 í röðinni, það er Jóna Rut Jónsdóttir. Hún keppir, fagnaðalátanum ætlaði aldrei að linna. Hún keppir fyrir hönd Fjölbrautaskóla Suðurnesja. Hún er fætt í desember 1972. Hún syngur lagið Strax í dag eftir Stuðmenn. Textin er eftir Valgeir Guðjónsson. Jóna Rut er sjálfmenntuð í sönglistinni. Og hennar helstu áhugamál eru gamlar grammafónnálar að leggja golduga og að spila boccia. Við skulum fá Jónu Rut Jónsdóttur hérna til að syngja fyrir okkur. Gjörðu þér svo vel! Ég var með matta á glugganum í gær. Ég var með lilla á rettanum í dag. Strax í dag
Þetta var Jóna Rut Jónsdóttir sem kom fram fyrir hönd Fjölbrautaskóla Suðurnesja. Næstan fáum við á svið Lárus Inga Magnússon. Lárus á greinilega fleiri en eina kærustu. Hann kemur fram fyrir hönd Fjölbrautaskóla Suðurlands. Hann er fæddur í þeim góða mánuði október árið 1968. Hann syngur lagið Eltu mig uppi eftir Guðmund Jónsson. Textin er eftir Stefán Hilmarsson. Lárus er sjálf menntaður í söng og sveimir þá ef hann á ekki bara fötin sjálfur. Gjörðu þið svo vel. Lárus Ingi Magnússon. Nætur guli krafsar í mig, keyrir allt í kall. Langur skuggi engu líkur, læðist út á hall. Hvergi bánginn keyri ég og kætist yfir því sem ég á í vændum síðar, sem ég stefni í. Lífa þessa nótt, furðulegt þó hvernig fannst mér tími fljúa fljótt. Mikið var að vökvar mínir, vættu þessa sál, eigðu við mér erindi á ný. Ertu mér uppi. Þetta var Lárus Ingi Magnússon sem kom fram fyrir hönd Fjölbrautaskóla Suðurlands. Nú er röðin komin að Laufey Brá Jónsdóttur. Sem kemur fram fyrir hönd Fjölbrautaskóla í Hafnarfirði. Fyrirgefiði Flens Borgarskóla í Hafnarfirði. Ég ætla að vona að Hafnfirðingar hafi ekki
orðin eitt sárir við þessa málvillu mína. Hún fætt í júli 1972. Hún syngur lagið Vetrarsól eftir Gunnar Þórðarson. Textin eftir Ólaf Hauk Símonarson. Laufey hefur verið í kór og nú í söngnámi. Hún 97 cm á hæð og 97 kíló og ætlar að verða fyrirsæta þegar hún orðið stór. Gjörið svo vel, Laufey Brá Jónsdóttir.
Þetta var Laufey Brá Jónsdóttir sem kom fram fyrir hönd Flensborgarskóla í Hafnarfirði. Það hefur aldeilis tognað úr henni síðan ég sá hana síðast. Hún er ekki lengur 97 cm há og ekki lengur 97 kíló. Heldur er hún eins og jurt sem stóð í skugga en hefur aftur litið ljós. Næsta fáum við á svið Snæbjörgu Jónsdóttur fyrir hönd Fjölbrautaskólans í Breiðholti. Hún er fædd 22. janúar 1968 og til gamans má geta þess að það er þjóðhátíðardagur Konga. Hún syngur lagið Hvers virði er lífið án þín. Lagið er eftir Erlend. En textin er eftir Valgeir Skagfjörð. Snæbjörg hefur stundað söngnám í eitt ár í tónlistaskóla FIH. Gjörðu þér svo vel, hún ætla líka að vera að fyrirsæta, Snæbjörg Jónsdóttir. Torvilt var að trúa þessum tíðindum í dag. Ég hefði viljað heyra þau frá þér.
Næsti flytjandi Frekin Orginal Móeiður Júníusdóttir fyrir hönd Menntaskólans í Reykjavík. Það greinilegt að MR hefur tekið þristin upp í Hlíðar. Hún fædd undir maístjörnu 1972. Hún syngur lagið Bláu augun þín eftir Gunnar Þórðarson. Textinn eftir Ólaf Gauk. Móeiður stundar söngnám hjá einkakennara. Og við undirleik við hennar söng annast drengur nokkur gítarleikari Stefán Már Magnússon Eiríkssonar og þesta vel úr hendi. Og hvernig var að klappa eins fyrir honum líka, ha? Jæja, Móeiður, ertu tilbúin? Móeiður Júníusdóttir fyrir hönd Menntaskólans í Reykjavík. Hún á allar Janis Joplin plöturnar. Bjóð hana velkomna. Gjörðu svo vel. Leiðina mína líkt og stjörnur tvær þó að líki leið mínum langan veg aldrei augnald að þína eldi gleymi Þetta var Móeiður Júníusdóttir sem kom fram fyrir hönd Menntaskólans í Reykjavík. Næstan fáum við á svið Björn Leif Þórisson sem kemur fram á klappið bara. Jæja. Björn Leif Þórisson sem kemur fram fyrir hönd Menntaskólans í Kópavogi. Hann fæddur 8. janúar 1969. Þess má til gaman sketa að það sami afmælisdagur og mikill söngvari David Bowie á. Hann ætlar að syngja lagið Ég elska þig enn eftir Magnús Eiríksson við texta Magnúsar Eiríkssonar.
Björn er sjálfmenntaður í söng en ég veit að hann hefur sungið með hljómsveitunum Lögmenn og hljómsveitinu Aukinn þrýstingur í Þórskafé og jafnvel lekan undir söng Valgeirs Guðjónssonar í Þórskafé áður en að það var innsiglað daginn. Akkur að klappið þið fyrir því en ekki fyrir Bjössa? Ég myndi bara klappa fyrir Bjössa núna. Og ég var beðinn að geta þess frá honum Birni ef einhverja stúlkur hérna eru svona heitar fyrir honum, finnst líst vel á hann. Þá er umboðsmaðurinn hans hérna Magnús Magdalen staddur í salnum og tekur á móti pöntunum. Og skurna gæti þá fengið sviðspassa og farið hérna undir sviðið og hittan. Við skulum fá Björn Leif Þórisson til að syngja lagið Ég elska þig enn fyrir hönd Menntaskólans í Kópavogi. Gjörðu þér svo vel. Svo gott, það var svo nýtt, meðan það sló, ekkert varir endalaust. Maður er heyrðalaus sála sem fær aldrei nú. Stelpur Björn Leifur Þórisson elskar ykkur enn fyrir hönd Menntaskólans í Kópavogi.
Næstar fáum við á svið Stöllur og þær eru eini dúettinn sem að kemur fram hér í kvöld. Þær heita Hrafnhildur Björnsdóttir og Eyrún Ingólfsdóttir og koma fram fyrir hönd Fjölbrautaskólans í Garðabæ. Þær litu fyrst framan í lækni í febrúar og september 1972 og syngja lagið Eins konar ást eftir Magnús Kjartansson. Textin er eftir Magnús Eiríksson, fyrirgefið þið. Þær hafa báðar verið í kór, nema hvað Hrafnhildur Björnsdóttir hefur lært söng í söngskóla Reykjavíkur. Og það kæmi mér ekki á óvart ef að þessar stúlkur ættu eftir að stíga í skó þeirra Evu og Ernu í komandi Eurovision keppnum í sjónvarpinu. Þær eru fæddar í raddirnar. Gjörið þið svo vel, Hrafnhildur Björnsdóttir og Eyrún Ingólfsdóttir. Þetta voru þær stöllurnar Hrafnhildur Björnsdóttir og Eyrún Ingólfsdóttir og þær komu fram fyrir hönd Fjölbrautaskólans í Garðabæ. Næsta fáum við á svið stúlku sem er fulltrúi Iðnskólans í Reykjavík. Og Iðnskólinn klappar. Það er Berglind Hafþórsdóttir. Hún er fædd í júlí 1973. Hún syngur lagið Eitt lítið orð sem að er eftir Erlend. En þá má til gamans geta þess að lagið er eftir þá Gibb bræður frá Ástralíu og er því ástralskur þjóðsöngur. Allir Barry Gibb eigi geta lag. Textin er eftir Jóhann G. Jóhannsson. Hún er sjálfmenntuð í söng, við skulum sjá hvernig henni tókst til við menntunina. Berglind Hafþórsdóttir fyrir hönd Iðnskólans í Reykjavík. Gjörið þið svo vel. Mm.
fallegt orð sem áhrif getur haft svo sterk. Eitt orð, eitt lítið fallegt orð sem gerir stundum kraftaverk. Fyrir höndu Iðnskólans í Reykjavík. Næsti keppandi kemur fram fyrir hönd Verslunarskóla Íslands. Hvernig hljómar það? Nú bjóst ég við alveg svakalegu lófataki, held að það væri allur versló mættur, en svo virðist nú ekki vera. Þessi keppandi heitir Halldór Viðar Hafsteinsson. Hann er fæddur í janúar 1977. Hann flytur lagið Á tjá og tundri eftir Guðmund Jónsson. Textinn er einnig eftir Guðmund Jónsson. Halldór er sjálfmenntaður í söng. Hans helstu áhugamál er að baka rosalega litlar smákökur og sauma kjóla. Halldór er nú samt sem áður á einhverjum villigötum í Verslunarskólanum því hann ætlar að verða handlangari þegar hann er stór. Halldór Viðar Hafsteinsson, gjörðu þið svo vel. Yeah, I'm a
Hér sé stuð. Þetta var Halldór Viðar Hafsteinsson sem að kom fram fyrir hönd Verslunarskóla Íslands. Þess má geta að maðurinn sem að blæs svo fagmannlega í látúnsflauturnar hérna í lögunum sem að þurfa þess með að halda er engin annar en Jens Hansson. Hvar er klappið? Jens Hansson er að sjálfsögðu óþarft að kynna en fyrir þá sem ekki klöppuðu ætla ég að koma með smá upplýsingar. Jens Hansson er formaður málmblásturs deildar hljómsveitarinnar sálarinnar Hans Jóns míns. Nú komið að eina fulltrúa norðlendinga hér í kvöld. Það Bylgja Steingrímsdóttir sem kemur fram fyrir hönd framhaldsskólans á Húsavík. Hún fædd í júlí 1973. Hún syngur lagið í ljúfum dansi sem að mun vera erlent og textin mun vera eftir Jóhann Helgason. Það getur verið að mér hafi orðið á í messunni áðan og gibba gibbe í þetta lag. En höfundurinn að textanum í lagin áðan í hitlagið, nú er ég búinn að rugla þess alveg rosalega. Þetta verður eiginlega bara að koma í svona stöfum, þið veitir þegar þátturinn búinn í sjónvarpinu. Koma svona stafir og þá verður þetta eiginlega að vera leiðrétt bara. Ok, Bylgja Steingrímsdóttir, hún syngur lagið í ljúfum dansi. Bylgja sjálfmenntuð í söng. En hún horfði á söngtíma hjá Guðrúnu á Símonar þegar hún var 2 ára gömul og hefur sú reynsla ekki liðið henni úr minnum síðan. Bylgja Steingrímsdóttir.
Þetta var Bylgja Steingrímsdóttir sem kom fram fyrir hönd Fjölbrautaskólans á Húsavík. Næsta fáum við á svið Svanhildi Ólöfu Þorsteinsdóttur. Þór Steinn, faðir hennar, mun vera siglfirðingur og hún sjálfsagt þá ættu þaðan. Fyrir hönd Menntaskólans við Sund. Hún á greinilega marga aðdáendur hér inni. Hún er fætt í október 1969 og hún flytur lagið Kenndu mér að kyssa. Lagið er eftir Erlend en textin eftir Skaptað Sigþórsson. Svanhildur er sjálf menntuð í söng en afrekaði þó að kenna þremur söngurum að syngja fyrir sig bakrættir. Það er bakrættahópurinn Stuðlar og Höfuðstafir. Og þau ætla að fara hér saman með lagið Kenndu mér að kyssa. Svanhildur Ólöf Þórsteinsdóttir fyrir hönd Menntaskólans í Sund. Gjörðu þið svo vel. Kenndu mér að kyssa rétt og hvernig á að faðma nett. Og hvernig á að brosa blíkt og blikka undur því. Ég sem er svo óreynd en af ástar drá ég kvelst og brenn. En tækifæri fæ ég ei því flestir segja nei. Vona minna fara flei er flotið upp á skér. Þú veist að gjörvöld gæfa mín er geimt. Kenndu mér að kyssa rétt og hvernig á að faðma nett. Þú færð í laun minn ástarinn. Það er allt sem ég á til. Hér sé sving, sveifla. Svona á að gera þetta, maður kemur með enskuslettu án þess að ráða nokkuð við og þýðir hana strax á eftir. Halda góðri íslensku til haga, það held ég að eigi við. Þetta var Svanhildur Ólöf Þórsteinsdóttir á samt bakrættahópnum Stuðlar og Höfuðstafir. Þau komu fram fyrir hönd Menntaskólans við Sund.
Hér sé klapp á að lagið. Þá komið að Emili, segir maður það ekki? Emil Magnússon ætlar að syngja fyrir hönd framhaldsskólans í Vestmannaeyjum. Það er nokkuð ljóst að Herjólfur hefur komist á milli lands og eilands í dag því að ég þóttist heyra smá klapp. Emil er fæddur í apríl 1973. Hann syngur lagið Ég verð að fá að skjóta þig eftir Helga Björnsson. Textin er einnig eftir Helgi Björnsson. Emil hefur sungið með hljómsveitinni Stertimenn en í dag syngur hann með hljómsveitinni Hrói Höttur og hefur áhuga á árabátum og eyrnatöppum. Gjörðu þið svo vel, Emil Magnússon. Mér langar til að segja þér eins heiðarlega og ég get hvað mér finnst þig og hvernig þú haga þér. Næsti keppandi og sá síðasti með 14. lagið
er Guðrún Oddsdóttir. Guðrún Oddsdóttir tók lán í Landsbankanum og keypti sér klapplið. Hún keppir fyrir hönd Fjölbrautaskólans við Ármúla. Hún er fætt í... En nú verða þessir óerðasekkir ekki nefndir oftar á nafn, það er nokkuð ljóst. Guðrún Oddsdóttir er fætt í ágúst 1969. Hún syngur hið yndislega lag Sölvi Helgason eftir Magnús Eiríksson. Magnús Eiríksson á líka textan við lagið. Guðrún stundar söngnám í tónlistarskólanum í Garðabæ. Hennar helstu áhugamál eru... Maurarækt og útreiðar, gjörðu svo vel, Guðrún Oddsdóttir. Sölvi Helgason.
Já, það á vel við að klappa duglega því að nú eru þið að klappa fyrir öllum lögunum 14. Sem sagt, nú hafa allir fulltrúarnir 14 frá skólanum 14 lokið við að syngja lögin 14. Og núna tekur við strembið starf dómnefndarinnar við það að skera úr það hver stendur uppi sem sigurvegari í kvöld. Já, það fer ekki á milli mála að meðal okkar hér á Hótel Íslandi í kvöld eru margar ungar og upprennandi stjörnur í dægulagasöng. En að baki þessara keppni liggur gífurleg vinna og hafa margir unnið hörðum höndum svo vikum skiptir til að gera kvöldið í kvöld að veruleika. Þeir sem haft hafa veg og vanda að keppninni eru þær Helga Laufey Guðmundsdóttir, Halldór Viðar Hafsteinsson og Hulda Steingrímsdóttir. Og ég hef fengið þær hingað til minn í spjall, þær Huldu og Helgu. Mér langar að beina fyrstu spurninguna að þér, Helga. Hvað var það sem fékk ykkur félaga til að koma þessu öllu á stað? Það var náttúrulega fyrst og fremst gífurlegur áhugi á tónlist og þetta hefur hugmynd í nokkur ár sem var síðan loksins framkvæmt og eins og ég segi þá er það alveg áhugin á tónlist sem var til þess að þessu var loksins komið á fót eða framkvæmt. Nú, Hulda, söngur virðist hafa, söngur hjá ungu fólki virðist hafa farið mjög mikið vaxandi á undanförnum misserum. Hvað telur þú að valdi þessu? Það náttúrulega alltaf gaman að syngja. En núna þá búið að vera svo mikið söngvakeppnir og það náttúrulega alltaf þannig að þá vilja allir vera líka með söngvakeppni og þá erum við að fylgja bara í kjölfarið, félag framhaldsskólanna, sem sagt framhaldsskólinn er að taka sig saman og vera með söngvakeppni og það er bara, og þetta er líka gott, þetta er stórt skref fyrir þessa söngvara sem koma hérna fram. Sigurvegarinn í kvöld, hvaða tækifæri opnast þeim aðilaðir hér hlýtur hnossið? Við vonum náttúrulega að hann fá einhver tækifæri með því að koma svona fram og eftir að njóta sín, en ég veit það nú ekki, það finnum bara alveg eftir öðrum. Og nú er stóra stundin runnin upp og það er Valgeir Guðjónsson sem kemur og kynnir úrslitin. Ég hef hér á blaði úrslitin. Og ég er sjálfur að reyna að treyna mér þetta því að þetta er stundin sem að allir hafa beðið eftir. Og ég spyr ykkur, eruð þið tilbúin að taka við úrslitunum? Þá vil ég kunngjöra að í þriðja sæti er Páll Óskar Hjálmtýsson. Af kunnri söngvarætt. Páll hlýtur hér að velunum. Páll hlýtur að velunum 15.000 á ykkar reikning. En Palli er ekki einn í heiminum. Því að í öðru sæti er Móeiður Júníusdóttir. Þá er komið að fyrsta sætinu
og vil ég biðja mennum að halda rósinni ennum stund en láta síðan heyra hvað þeim finnst þessi úrslit sem ég ætla nú að leið ykkur að heyra. Í fyrsta sæti í þessari söngkeppni framhaldsskólana árið 1990 er heyri ég uppástungur úr sal. Ég vil kalla sigurvegara kvöldsins á svið. Hann heitir Lárus Ingi Magnússon. Og hann fagnar innilega. Við skulum láta hann heyra hvað okkur finnst hann. Eigum við að láta manninn heyra þess í okkur? Mér þykir sennilegt að það verði fagnaður í mjólkurbúi Flóamanna morgun þegar sunnlendingar skála í mjólk fyrir sínu manni. Sigurvegarinn í kvöld, Lárus Ingi Magnússon, en hann kemur úr Fjölbrautaskóla Suðurlands og mér tókst að góma hann hér með mér út í hotn. Hvernig líður þér á þessari stundu, Lárus? Þetta er ólýsanlega tilfinning. Maður er enga veginn búin að átta sá þess enn og ábyggilega ekki eftir að átta sá þess fyrir en einhvern tímann svona seinnipart næstu viku. Hvað fannst þér keppnina svona almennt? Þetta var virkilega skemmtilegt að starfa með þessu fólki. Vel að allri framkvæð staðið. Og ég vil bara þakka framkvæðastjórninni, sviðstjóranum sérstaklega, Helenu, og öllum keppendum og síðast engin síst hljómsveitinni. Því að það er búið að vera ótrúlega gott og virkilega gaman að starfa með þessu fólki. Og þetta farið virkilega vel fram að mér finnst. Næturkuli krafsar í mig, keyrir allt í kaf. Langur skuggi engu líku, læðist út á haf. Hvergi bánginn keyri ég og kætist yfir þín. Sem ég á í væntum síðar, sem ég stefni í. Þessa nótt, furðulegt og hvernig fannst mér tíminn fljúga fljótt.